Oba de gaunz jratste Froag, waut du die ever froagen kaust, es: Dus dit es een Sindachschoolliera, dee fruach siene Grupp ooda siene Kjinja, dee well dee vesieekjen to erkjläaren, waut Jnod es, daut wie nich kjennen em Himmel komen derch onse Woakjen, un daut daut Gott siene Jnod brukt, daut wie ons motten opp Gott veloten, om em Himmel komen. Un soo hee fruach siene Kjinja dise Froag, dee sajcht: Waut wudd daut brucken, om em Himmel nenkomen? Wudd daut jenuach sennen, wan ekj wudd aule Dach de Bibel läsen? Un de gaunze Klauss, dee strich opp un sajcht: Nä, daut wudd nich jenuach sennen. Ooda wan ekj wudd aul mien Hab un Goot vekjeepen, ekj wudd aules de Oame jäwen, wudd daut jenuach sennen? De gaunze Klauss strich opp un sajcht: Nä, daut wudd nich. Wan ekj wudd aule Sindach no de Kjoakj komen, nä, daut wudd uk nich jenuach sennen. Oba dan fruach de Liera soo: Waut mott ekj doonen, om em Himmel nenkomen? Daut kjliene Jung doa hinjen, hee heft siene Haunt opp un sajcht: Du wurscht motten doot sennen, sajcht hee. Vondoag woa wie vom Himmel vetalen. Un ekj weet, daut es een Thema, waut doa onjemaklich es, jesunt es, daut es doa nu von waut fa een Angle ooda Perspektive wie doa ankjikjen doonen. Oba Himmel es dise groote Froag, wua Menschen sikj fa Hundade un Dusende Joaren äwa jefroacht haben, sikj jesträden haben, proowt Moot to moaken, daut wie wellen weeten, waut doa es. Un ekj näm Menschen daut nich fa schlemm, wan dee wellen weeten, waut een Himmel es, because fa de eewje Doag von onse Eewichkjeit woa wie en dit himmlische Rikj läwen, right? Soo waut es doa? Wäa woat doa sennen? Wua es de Himmel? Un soo, daut es goot, daut Menschen sikj dee Froagen froagen, oba ekj jleew, wan wie ons de rajchte Froagen froagen äwa dän Himmel, dan kjrie wie uk de rajchte Auntwuaten. Un daut wundaboare Dinkj doavon es, daut Himmel es dise Städ, un wua ekj saj, daut es doa nu von wua du kjemst, doa nu wäa du best, doa nu woat et eene Städ sennen, waut doa goot ooda nich goot es. Un soo, waut passieet em Himmel, wua es Himmel? Eenjemol dan jleew wie, daut Himmel es doa huach bowen, because et sajcht, Jesus fua nopp nom Himmel, un dee sett bie Gott to rajchte Haunt, un soo wie kjikjen nopp no Jesus, right? Eenjemol dan hieet sikj daut, aus de Himmel kjemt hia rauf, ooda Jesus brocht daut Himmelrikj rauf, ooda wie sellen bäden, daut daut Himmelrikj woat hia no unjen komen. Soo es daut nu doa, es daut hia, es daut doa, es daut doa? Ooda wie weeten nich gaunz jeneiw eenjemol aus waut doa woat passieren, nich? Ooda waut doa woat sennen. Un eenje Menschen, dee komen dan met een testimony aun un sajen, dee haben em Himmel nenjekjikjt un dee grulen Menschen aun, waut doa aules es un waut doa nich es. Un Jehova Zeugen gonen von Däa to Däa un lieejen Menschen väa, daut de Himmel es voll. Doa sent dise 144.000 Menschen bennen, un soo du kaust dan wes nich nenn, waut wurscht du die sorjen. Un aul dise Dinja. Aul dise Dinja. Nu, wan wie äwa Himmel denkjen, daut es een interessauntet Thema, wiels daut krakjt doa nu, wua du best en dien Läwen, doa nu denkjst du väl aum Himmel ooda weinich aum Himmel. Wan aules goot jeit en ons Läwen un wie haben aules, waut ons jankat, un aules, waut ons fält, un wie haben Jesuntheit, un wie haben Jelt, un wie haben Menschen rom ons, en onse Famielje, rom onse Frind, waut wie jleichen, un aules schauft, dan denkj wie nich sea väl aum Himmel, because daut es met soo aus wie een Himmel hia. Een bät soo feelt sikj daut dan soo, nich? Waut daut ieescht mol eemol nich soo es, un wie haben Dinja, waut doa schwoa schaufen doonen, un wie haben nich mea, waut ons fält ooda jankat, un Dinja schaufen schwoa, un doa passieet Krankheit, waut doa nich well jeheelt woaren, un Persoonen stoawen wajch en ons Läwen, dan met eemol dan, woa wie jieren von hia vejäten, un nu met eemol, woa wie doa haben. Weet jie, ekj well een Dinkj sajen vondoag, un ekj hop, dit woa jie nich vejäten. Daut es endoont, aus du die nom Himmel bangst ooda du nuscht vom Himmel weeten west. Ekj sie äwazeicht, ekj sie convinced, daut Himmel es bäta, väl bäta, aus du die ever en dien Läwen kaust väastalen. Ekj sie mie äwazeicht, daut wan wie dän Himmel, wan wie bloos kunnen glimpse haben, bloos eemol kunnen kjikjen, waut een Himmel wia, daut es nich mäajlich, daut wie nich wudden wellen doa han. Wie wudden fa de eewje Poat von ons Läwen jieren jleichen bie dee Städ to sennen, waut en onse Tookunft es. Nu, wie haben doa een Tekst en de Bibel, wua Jesus siene Jinja, dee sent een Dach trurich un dee sent bedrekjt. Wiels, wan wie de Jeschicht seenen, waut doa passieet es, daut de Jinja, dee hauden fa äa Läwen jeläft, bat wua Jesus kjeem, un dan haud Jesus an jeroopen, un nu jinjen see met Jesus toop, un dee wullen de Welt veendren. Un de Jinja, dee hauden groote Hopninj. Dee hauden groote Hopninj, daut to dee Tiet wieren de Juden unja daut reemische Rikj vesklowt, un de Juden, dee wullen doa mol väa, dee wullen frie sennen. Un soo Jesus kjemt un dee jleewen aun Jesus. Un dee jankat frie to sennen von de Reema, un aules schauft fein. Dinja schaufen, de Jinja weeten, daut dis Jesus kjemt ons Kjennich to sennen, dee kjemt ons frie to moaken. Nu sent dee 3 Joa met Jesus toop jewast, dee haben von aule Wunda jeseenen un de Dinja, dee schaufen un groote Dinja passieren, daut es noch kjeenmol ea. Un de Jinja äa Läwen schauft. Oba no 3 Joa, met eemol fangt Jesus aun to de Jinja to sajen: "Ekj woa hia boolt nich mea sennen." Un daut es een Thema, daut es de Hopninj, dee veschart aula. Dee sent trurich, dee sent angst. Un Jesus sajcht: "Ekj woa stoawen." Un de Jinja kjennen daut onmäajlich vestonen, dee weeten nich, waut doa passieet. Un dan finj wie dan Johanes Kapitel 14, wua Jesus de Jinja treesten deed. Un ekj well doa een poa Varsch met junt läsen. Johanes Kapitel 14, Varsch 1 bat 3. Daut sajcht dus dit, daut sajcht, nu, dit sent Jesus siene Wieed to dise bedrekjte Jinja. De Jinja, wäms Hopninj es gaunz vebroaken. Jesus sajcht to dise dit en Varsch 1, dee sajcht: "Lot junt nich daut Hoat beonrujen." Jewesse Äwasatungen sajcht: "Lot junt nich daut Hoat schwoa woaren ooda nich Angst haben." Un ekj well han, jie sellen moakjen, Jesus, dee well han, du saust Fräd han. Jesus well han, du saust een ruhjet Hoat han. Wan et es goot fa die. Dit es daut Jäajendeel von waut Religion emma deit. Aule Religion, wua wie noch jemols sent jewast, dee brucken emma Angst, om Menschen kontrollieren un fausthoolen. Oba Jesus aun de aundre Haunt, dee well han, du saust frie woaren. Dee well han, dien Hoat saul ruhich sennen, daut saul fein schaufen fa die. Un Jesus sajcht: "Lot junt nich daut Hoat beonrujen, jleeft aun Gott, jleeft aun mie." Jleeft aun Gott un jleeft aun mie. Wie dachten emma, Jesus un Gott wieren deselwje, nich? Dee sent uk. Dee sent uk, because daut es een Gott un daut es eene Dreeeenichkjeit. Oba daut moakt een Unjascheet, aus du aun Gott jleefst, ooda aus du aun Gott jleefst derch Jesus Christus. Daut moakt een Unjascheet, aus du aun Gott jleewen deist derch Jesus Christus. Daut moakt dän gaunzen Unjascheet. Daut moakt soon grooten Unjascheet, aus du woascht em Himmel sennen ooda nich. Weet jie, daut moakt een Unjascheet, aus du derch Jesus Christus aun Gott jleewen deist, because väle Menschen han aun Gott jejleeft. Un soo aus wie een poa Sindach trigj säden, dee moaken en Gott sienen Nomen Millionen Menschen doot un dee jagen sikj, moaken aules twei. Oba dee kjanen nich disen Jesus, woona doa ons kjemt Gott sien Hoat wiesen. Wan, see, wie weeten, wäa Gott es. Oba wie weeten väl bäta, wäa Gott es, wan wie Jesus ieescht met eemol en Fleesch opp de Welt seenen gonen. Wan wie Jesus met eemol seenen, en Kolossa sajcht, Jesus es daut perfekte Äbenbilt von dän Voda, dan met eemol weet wie, wie kjennen met eemol met de Uagen seenen, woo daut sitt, wan Jesus leeft, wan hee läft, wan hee vejäwen deit, right? Un soo, dee sajcht to de Jinja: "Jleeft aun Gott un jleeft aun mie." Because wan dee wudden derch Jesus aun Gott jleewen, dan met eemol dise Junges wisten, opp Jesus kunnen see sikj veloten. Dise Junges hauden Wunda jeseenen, dee hauden jeseenen, woo von Hoat en Jesus wia. Un dee hauden Gott sien Hoat von dicht bie jeseenen un jefeelt. Un soo Jesus sajcht to dee: "Jleeft aun Gott, oba jleeft aun mie." Un daut moakt een Unjascheet, because nu kunnen see sikj opp Gott veloten. Jesus wia jekomen toom ieeschten Mol, Jesus säd, hee wudd wada komen, hee wudd komen toom tweeden Mol. Un wan Jesus waut sajcht, daut woat een Unjascheet moaken. Un wan Gott deit, daut es daut selwje, waut ekj proow to sajen, aus de Jinja wisten daut, dee kunnen sikj opp Jesus veloten. Oba, un dee proowt dee to treesten. Oba dan sajcht Jesus doa waut, waut doa sea oppfaulent es, un dee vetalt von de Tookunft, von waut to komen es. Un ekj wudd jleichen, daut jie dit wudden läsen, un wan jie june Bibeln doa han, dan läst met mie met un finj ut, oba horcht, waut daut sajcht en Varsch 2. Wada, Jesus siene Wieed wia to dise bedrekjte Jinja, dee sajcht: "En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ooda wudd ekj junt jesajcht haben. Ekj go aulsoo han, ne Städ reed to moaken", sajcht hee. Okay? Vespräakjungen. Varsch 3 sajcht hee: "Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie." Nu, wie weeten nich aules vom Himmel. Okay? Wie weeten nich aules vom Himmel. Lang nich aules. Oba wie weeten jenuach, waut Jesus ons jesajcht haft, daut dit ne Städ es, wua aule Menschen wellen sennen, wan dee bloos kunnen spieren ooda seenen ooda schmakjen. Wan wie kunnen een Trailer von dän Himmel seenen en ons Läwen, daut kjeena von ons, wäa nich wudd sajen: Ekj mott doa han. Ekj well doa han. Okay? Nu wada, doa sent, wie weeten nich aule, oba doa sent jenuach Dinja, waut wie weeten. Un ekj well junt een poa von dee erkjlären. Ekj well junt een poa von dee erkjlären. Dree Stekj. Ekj well junt dree Dinja von dee sajen. Un doa sent väl mea, waut de Bibel ons sajcht, oba doa sent dree Dinja, waut ekj jleew een Unjascheet moaken fa ons Läwen. Wan wie dise dree Dinja weeten, ekj jleew, doa blift kjeene Utwäaj, wua wie wellen von Hoaten doa sennen. Daut ieeschte es, Himmel es eene perfekte Städ. Un ekj weet, dit es fa ons meist krakjt, nich meist krakjt, daut es onmäajlich fa ons, met ons Vestaunt to bejriepen, waut perfekt meent. Wie brucken daut Wuat von perfect ooda perfekt foaken. Oba wie weeten goanich, waut daut meent, because wie haben daut noch kjeenmol jeseenen. Wie haben noch kjeenmol perfekt jeseenen. Wie haben kjeenmol volkomen jeseenen met onse Uagen. Un soo, dit es eene perfekte Städ, wua doa nuscht aun fälen deit. Un soo aus ekj säd, wie weeten nich gaunz jeneiw, waut daut meent, oba ekj well han, jie sellen met mie toop een bät no dit Bilt kjikjen, because waut Jesus doa säd to de Jinja, daut ekj go eene Städ reed moaken en mien Voda sien Hus, un ekj kom trigj junt holen, un toom jie uk doa han kjennen. Jesus brukt doa een Biespel, waut de Juden bäta vestonen kunnen aus waut wie vondoag kjennen, wiels dee vetalt en de Juden äare Sproak, soo to sajen. Ieescht emol, en de jüdische Welt, waut doa passieet es, daut wan du, wan wie sajen, du wia een jüdischa Jung, dee wull sikj met eene Mejal befrieen. Un dis Jung, dee wudd met een wiet auffoaren, en eene aundre Städ, en eene aundre Staut, om sikj de Mejal befrieen. Waut doa wudd passieren, es daut dee wudd hia soo wonen, un dan wudd dee wiet auf motten foaren, om sikj de Mejal holen, met waut dee sikj wull befrieen. Un soo dan wudd dee doa han foaren, un dee wudd de Mejal kjanen lieren, un dee wudden sikj sea jlikjen, un dee wudden sikj vespräakjen. Soo de Jung wudd met de Mejal äare Elren spazieren, un dee wudden sikj eenich woaren, daut dee sikj wull met dee befrieen. Un soo dee muaken een Commitment un säden, wie woaren ons, daut wia soo een Engagement Party. Dee wudden befrieen, oba dee hauden kjeene Intimacy jehaut. Okay? Oba dan, wan dee sikj ieescht hauden berät, daut dee sikj wudden befrieen, dan wudd de Jung trigjgonen no sien Voda sien Hus, un dan wudd hee doa eene Städ reed moaken toom doa wonen, toom doa läwen. Okay? Un dit es een sea oppfaulendet Bilt, because et es krakjt daut Bilt, waut Jesus brukt, aus, weet jie noch, en Openboarunk sajcht, daut Jesus es de Briegaum, dee woat siene Brut trigjholen aus Kjoakj. Jo? Un daut es bloos een Biespel. Oba soo Jesus, dee brukt dit Bilt nu un sajcht dee, ekj sie hia bie junt, ekj woa hia boolt nich mea sennen, ekj woa no mien Voda sien Hus gonen, ekj woa eene Städ reed moaken fa junt. Nu, waut hia oppfaulent es, es dit, waut en de jüdische Kultua wia, es daut, wan doa een Jung wia jekomen, eene Mejal, waut dee sea jlikjten, dee sikj to kompromittieren met dee. Un dan trigj wudden en Voda sien Hus. Een von de oppfaulende Dinja, waut doa passieet, es daut dee, je lenja de Jung wudd wachten met trigjkomen, je dolla jlikjt dee de Mejal. Daut hab wie eenjemol meist nich vestonen, nich? Wie jleewen, je ea dee sikj waut holen, je dolla jlikjt dee. Oba daut Dinkj wia, je lenja dee wudd aun daut Hus schaufen, je lenja dee wudd aun daut Hus schaufen, je dolla wia dee besorcht om de Mejal, daut dee wudd eene feine Städ han toom wonen. Un de Juden wisten daut, wan doa een Jung wia, dee kjeem sikj eene Mejal holen, dee foat trigj, un de Wäakj wieda kjeem dee trigj, un dan haft dee daut Hus foadich, dee wist, dee haud nich een sea fein Hus jebut. Ooda daut wia veleicht een oama Jung, een oama Voda, dee hauden veleicht nich sea väl, dee kunnen nich sea lang buen. Oba aule Juden wisten daut, daut je lenja dise wajch bleef un trigj kjeem, je rikja es daut, un dee hauden veleicht groote Palasten jebut, toom wua dee woaren bennen wonen. Un soo dit es daut Biespel, waut Jesus brukt, un sajcht, ekj go trigj no mien Voda. Un daut ieeschte Dinkj, waut ekj well han, jie sellen moakjen, wan Jesus trigj jeit no dän Voda een Hus to buen fa ons, daut ieeschte Dinkj, waut ekj well han, jie sellen moakjen, es, dee jeit no dän Voda. Daut start soo, nu wua emma Himmel es, oba daut start soo, wua kjeene Onjerajchtichkjeit es. Daut start soo, wua kjeene Weedoag es. Daut start soo, wua kjeen Beeset aunjeit. Daut start, wua kjeene Menschen die woaren wee doonen. Doa jeit dee han, eene Städ reed to moaken fa ons. Daut es wichtich to vestonen. Oba daut tweede Dinkj, waut wichtich es to vestonen, un wada, wie kjennen daut meist nich bejriepen, oba Jesus es nu aul äwa däm, noch jieda Mol eene Wäakj wajch, right? Un wan dee sajcht, dee haft eene Städ reed to moaken, un daut es bloos daut Bilt von, un dee sajcht dan, mien Voda sien Hus haft väle Woninjen. Daut meent nich, daut een Hus es met een Deel Stufjes, wua wie bennen wonen woaren. Daut es bloos daut Bilt von, daut es een Deel Launt, doa sent een Deel Darpa, een Deel Städa, een Deel waut emma. See, de Jehowa Zeijen sajen, doa sent 144.000 Menschen em Himmel, nu es dee voll. fuaz näakjste sajcht en Openboarunk, daut doa sent Crowds un Häaden, waut kjeena talen kaun, okay? Doa es Rum fa aule Menschen. Doa es emma Rum. Soo, en däm Voda sien Hus es väl Rum, doa es noch väl opne Städ. Un wan du noch nich weetst, aus du doa han kjemst, dan moak secha, because doa es eene Städ fa die. Un soo Jesus jinkj doa eene Städ reed moaken fa die, fa ons. Un ekj weet nich, waut daut to die deit, wan du dan denkjst, daut Jesus soo lang wajch wia. Ekj kaun mie nich väastalen, woo daut wudd luten opp dise Welt, wan dit eene perfekte Welt wia. Because een Dach, lang trigj, wia dit eene perfekte Welt. Un ekj stal mie väa, daut dise Welt, aus dee perfekt wia, dee leet sea schmock. Sea fein. Dee leet noch schmock. Doa, wua du han kjikjen deist, doa, wua du best. Doo noch mol de Documentaries watchen von de Natua un von de Boaj un von de Wota un aules, waut doa bennen es. Ekj kaun doa fa Stunden lang sitten un horchen un kjikjen, oba daut es schmock. Right? Doa sent schmocke Städen opp dise Welt. Un wie motten doa denkjen, dise Welt es goanich perfekt. Wie haben dit twei jemoakt. Dus wie sent, haft dise Welt vebrukt jemoakt. Okay? Oba dee wia een Dach perfekt. Kjenn jie junt väastalen, soo aus dise Welt, waut doa nuscht oajch haft, kjeen Chaos, nuscht, nuscht es twei. Dee Welt, dee haud Gott sas Doag moaken. Sas Doag. Daut Hus, wua wie nu wonen, de Welt, wua wie nu wonen, dee haud Gott sas Doag moaken, bloos daut leet väl bäta aus daut nu deit. Woo väl Doag es Jesus nu aul em Himmel? Woo väl Doag, jleew jie, haft hee doa aun dän Palace jeschauft? Ooda aun wua du sust wonen? Nu, wie kjennen ons goanich väastalen, oba een Dinkj es secha. Doa es eene Städ, doa es eene Städ, waut Jesus reed moaken deit fa dee, waut am leewen doonen, waut wie ons onmäajlich kjennen väastalen. Daut es eene perfekte Städ un ekj wunda eenjemol, de baste Motels ooda de baste Städen, waut wie opp dise Welt raten kjennen, weet nich, woo väl Stars dee haben, right? Oba wan du wurscht jane Städ raten un seenen, woo väl Stars dee haud, du wurscht goanich jenuach Stars finjen, du wurscht goanich jenuach Stiernkjes haben, om seenen, woo fein dee wia, because daut es eene perfekte Städ. Un Gott sajcht, waut ekj well haben, jie sellen moakjen es, Jesus sajcht, ekj moak de Städ reed fa wäm? Fa junt. Jesus jleicht die. Jesus well haben, daut diene Tookunft saul bäta sennen aus dee von die es. Jesus well, daut du eene bätre Städ hast een Dach aus wua du vondoag best. Nu, wua emma daut es, kaust die romdreien, oba een Dinkj es secha, daut es eene perfekte Städ, waut doa reed es, ooda waut Jesus reed moaken deit. Daut tweede Dinkj, waut ekj well haben, es daut Moakjen von Himmel, un daut es sea, sea wichtich, un daut es noch wichtja aus daut ieeschte, un daut es, Himmel es een Heim. Un Himmel es äwahaupt schwoa to erkjlären, wan du daut nich aus een Heim woascht erkjlären. Oba Himmel es een Heim, wua Jesus wont. Woa, daut es doa, wua du best oppjewossen, daut es doa, wua Religion die haft daut Vestaunt vedreit un waut von dolla un domma Gott wie haben. Ooda waut von Leew to je Gott du hast. Oba disen Jesus, waut sikj doot jeleeft haft fa die, ea du irjentwaut Goodet jedonen hast fa dän, daut es dee, waut du woascht sennen fa Eewichkjeit met ons toop. Un wie weeten aula. Ekj hab eenjemol dit jesajcht, wiels daut moakt een Unjascheet, wan du, see, Fesch sent nich jemoakt om en de Wüste romlijen. En de Wüste jeit et fa een Fesch nich sea scheen, because et es nich jemoakt om to sennen. Un krakjt soo sent du un ekj nich jemoakt om onen Jesus läwen. Wiss, see, wie weeten daut aula, wie sent goanich domm, oba wie kjennen perfekt, wie haben goanich soon Sort hia, oba wie kjennen soo dicht bie perfekt een Hus ooda eene Städ haben, wua wie wonen doonen, met aules, waut wie brucken. Oba wan deejanje, wua wie läwen doonen, nich mea doarom sent, dan wudd wie leewa aunawäajes sennen, wua dee wieren. Un daut es een Doont, waut doa passieet, oba wie wudden, dan es Heim nich mea foadich fa ons, spält sikj soo, nich? De Uasoak, wuarom de Himmel woat goot sennen, es wiels Leew woat doa volkomen sennen un Jesus woat doa sennen bie die. Weet jie noch, gaunz aum Aunfank, aus aules perfekt wia em Goaden Eden? Un dan deed de Mensch sindjen, aules schauft goot. Oba aus dee jesindicht haud, dan trand de Mensch sikj von Gott. Dee entscheiden waut aundret äwa Gott, un soo nu sent dee jetrant von Gott, un von dän Dach aun schaufen Dinja domm. Dee wieren noch en dänselwjen Goaden, oba dee fungen sikj aun to strieden, dee fungen sikj aun to jachten, sikj to beschuldjen, un Dinja schauften domm. Dee wieren opp deeselwje Städ. Un soo, de Städ moakt een Unjascheet, wan dee sea fein es, oba daut moakt een jratren Unjascheet, wan dee Persoon, waut du leewen deist, du uk sennen. Un wan du west weeten, waut em Himmel woat sennen, doa woat Leew volkomen sennen, soo aus wie daut kjeenmol jeseenen haben. Un ekj weet sea goot, daut es schwoa to vestonen, oba see, woo saj ekj dit, daut daut een Unjascheet, daut jie daut hieren? Daut es eendoont von wua du kjemst, daut es eendoont wäa du best, un daut es mau eendoont waut du jedonen hast. Oba wan du woascht no Fräd sieekjen en dien Hoat, buta Jesus, du woascht dien gaunzet Läwen lang Vedaumheit sieekjen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Daut es krakjt nu, aus du daut hieren west ooda nich. Daut es krakjt nu, aus du daut jleefst ooda nich. Dit es doawäajen doano de Woarheit. Wan du woascht ne Fräd sieekjen en dien Hoat, ne Fräd sieekjen en dien Hoat buta Jesus, du woascht diene Tiet vespälen. Weet jie noch de Jeschicht von, woo de veloarna Sän no Hus kjeem? De veloarna Sän wull jlikj, en Lukas Kapitel 15, de veloarna Sän wull jlikj met Daddy toop sennen. Wie jleewen emma, daut de jinjsta Sän, dee deed Buße un dee wull no dän Voda trigj. Wie jleewen emma, bloos de elsta Sän wull nich dän Dad, right? De jinjsta Sän wull uk jlikj dän Dad. Läs de Jeschicht. De jinjsta Jung, dän hungad. Un dee wia krank, soo to sajen, dee wia oam un dän fäld aule Sorten. Un soo daut sajcht, ekj well no Hus gonen un mienen Papa ne Vejäwunk froagen, oba wuarom dee daut wull doonen, es because dän hungad. Dee wull daut äten, waut de Voda to jäwen haud. Dee wull sikj to de Hinjadäa aunschlikjen. Un soo de Jung kjrieech Äten, de Jung kjrieech Kjleeda, dee kjrieech een Rinkj un dee kjrieech aule Sorten Goodet. Oba een Dinkj, waut dis jinjsta Benjel sikj niemols haud väajestalt, niemols haud väajestalt, es de Leew, waut doa tus wia. Daut haud hee sikj never väajestalt. Un ekj hab eemol to Menschen dit jesajcht, wan dee froagen, waut es een Himmel? Wiels wie weeten nich aules. Oba wan du soone Persoon best, du jleichst, no sé, Golt un groote Städa, cities un crowds un parties, well, daut woat doa sennen. Un daut woat doa sennen, because de Bibel sajcht. De Bibel sajcht, doa woaren Gaussen von Golt sennen, doa woaren cities sennen, un doa woat aul dit sennen, un doa woaren crowds sennen, soo aus kjeena talen kaun, un daut es aule Dach Party em Himmel. Okay, wan du soone Persoon best, daut woat ne feine Städ sennen fa die. Veleicht best du soone Persoon, waut du jleichst auleen to sennen, opp de Stap to gonen, un bie Riefasch un bie Beem to sennen, ooda weens een bät dolla auleen un bie aun nich soo väl Menschen rom die, un daut sajcht. Daut woat uk sennen. Doa woaren Riefasch un Beem sennen, waut doa 12 mol daut Joa Frucht droagen, un de Bläda sent fa de Heelunk von de Nazion, sajcht daut. Un du woascht die kjennen bie aun freiwen, wan daut fält. Okay? Oba waut emma du best, doa woat ne feine Städ sennen. Oba waut kjeena von ons woat sikj han reed jemoakt, es de Leew, waut doa woat sennen, met dee Famielje, waut wie doa woaren toop sennen. Daut haft kjeena sikj väajestalt. Okay? Daut woat goot sennen. Un soo, wie kjennen doaropp veloten, daut doa woat daut sennen, un daut woat ons expectation ooda ons, waut wie erwoat han, exceeding, daut woat väl, väl bäta sennen aus daut. Un daut brinjt mie to dän dredden Punkt, un ekj wensch, daut näakjste wudd jie nich vejäten, because it's goot. Daut dredde Dinkj, waut de Himmel woat sennen, es, daut woat bäta sennen. Saj mol met mie toop: bäta. Waut es bäta? Bäta es bäta, nich? Himmel woat bäta sennen, aus du die kaust denkjen. Himmel woat bäta sennen, aus ekj mie kaun denkjen. Himmel woat väl, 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 väl bäta sennen, aus daut gaunz baste, waut du die en dit Läwen kaust väastalen. Du sajchst veleicht to mie: "Woo weetst du daut? Du weetst nich, waut ekj mie aules hab väajestalt." Daut es mie eendoont, oba Himmel woat bäta sennen, because dien Vestaunt rieekjt nich bat doa, wua dee sikj soo fein kaun väastalen äwahaupt, aus een Himmel es, because wie weeten nich, woo wie ons daut kjennen väastalen. Some Menschen vestonen sikj sea fein Dinja uttodenkjen, väatostalen, nich? Ekj denkj eenjemol aun de producers von de cartoon movies. Call it an imagination, nich? Oba waut een Himmel es, kjenn wie ons onmäajlich bloos mau väastalen. Un ekj jleich daut, wiels daut moakt daut soo väl bäta, aus waut wie jedocht hauden, daut wudd sennen. Daut es ne Tiet, wua Jesus siene Jinja un de gaunze Häad von dee, nich bloos de 12, oba de, weet jie noch, en Lukas 10, doa sent 72 von dise, na, Persoonen, waut Jesus eenen Dach utschekjen deed. Un dee sajcht, jie sellen gonen de Bootschoft, de goode Norecht prädjen. Un dee sellen soo beese Jeista utdriewen un aule Dinja. Daut finj jie en Lukas 10, Varsch 17 un doarom. Daut es interessaunt, waut doa passieet, because de Jinja, ekj well han, jie sellen dit Bilt seenen, de Jinja, dee han aules toojeloten, waut dee hauden. Dee wieren aus Fescha oppjewossen, Jesus haft dee jeroopen, jesajcht, jie sellen nich mea Fesch feschen, jie sellen nu Menschen feschen. Un daut es aules, waut soon Mensch haud kunt dreemen, waut dan. Daut es, waut dee wull sennen. Un soo nu haben dee fa 3 Joa met, noch nich 3 Joa, oba nu haben dee met Jesus toop jeläft un jegonen un jewossen un groote Dinja jedonen. Un nu schekjt Jesus dee ut, twee bie twee, aulawäajen han. Un daut sajcht doa, dee komen trigj, mootich, dee freien sikj, because dee haben success, dee haben, na, what's the word? Erfolg, dankscheen. Dee haben Erfolg en äa Läwen. Erfolg han jeit scheen, nich? Erfolg han jeit scheen. Wan Dinja schaufen, daut jeit scheen. Un soo dee Jinja komen trigj, nodäm daut dee dise Wunda bejäajent han, un dee freien sikj, un dee komen Jesus sajen, daut schauft. Beese Jeista wieren ons unjadon un wie hauden Krauft äwa dee. Un weet jie, waut Jesus doa to dee sajcht? Läst daut, dee sajcht, freit junt nich, daut aul dit passieet es. Okay? Jesus sajcht, ekj weet, ekj sach Soton vom Himmel rauffaulen aus een Blitz. Un ekj weet, daut jie han Krauft äwa Schlangen un Skorpionen. Daut es, waut daut sajcht. Oba weetst fa waut jie junt freien, sajcht, weetst fa waut jie junt freien sellen? Jesus sajcht, dee sajcht, freit junt, daut jun Nomen em Himmel jeschräwen steit. Nu, Jesus well goanich han, daut wie ons nich sellen freien fa Erfolg. Oba waut Jesus well ons wiesen es, daut daut Baste von daut Baste von daut Baste, waut du en dit Läwen woascht bejäajnen, wan du jleefst daut toom freien, dan wacht een Stekj. Doa es waut toom freien. Wan dien Nomen doa dan steit, doa es waut fa die, waut doa bäta es. Un daut es fa aule von ons. Wie haben doa een Tekst aun, wua Paulus to de Korinta dit schriewen deed. Un dee sajcht, daut es dit, dee sajcht to, daut es 1. Korinta 2, Varsch 9. Dee sajcht, waut noch opp kjeen Ua jekomen es, ooda waut kjeen Ua jeseenen haft, waut kjeen Ua jehieet haft, waut noch kjeen Hoat vestonen haft, sent dee Dinja, waut Gott reed haft fa dee, waut am leewen. Un daut es wundaboa, wiels wie haben met ons bastet Väastalen, haben wie ons daut noch niemols kunt väastalen, woo goot daut es. Nu, opp dise Welt haben wie sea väl Dinja, waut wie ons wenschen, un wie kjrieen dee nich. Un du weetst daut sea goot. Soo sea aus du daut uk nich west jleewen, opp dise Welt wensch wie ons Dinja, daut dee aundasch wieren, un daut passieet foaken nich. Hast mol jedocht, daut es eene Städ, daut es eene Tiet, wua du niemols woascht die enttäuschen? Waut emma du die wenschst, daut woascht du veleicht kjrieen. Waut emma du die wenschst, woat doa veleicht sennen. Daut es een Komen. Daut es bäta aus waut du die jedocht hast. Un weet jie, wuarom daut wichtich es? Wiels Soton jleicht Menschen onmootich to moaken un sajen, daut woat bloos emma domma. Soton es een kluaka Domkopp. Daut soo. Un wuarom ekj saj, daut es kluak es, wiels dee vesteit sikj Dinja trajcht to plonen, om met daut bät, waut dee doonen kaun, ons proowen väatolieejen. See, Soton weet, daut dee kaun Gott siene Kjinja onmäajlich kjrieen. En Kolossa sajcht daut, daut wie sent met Christus toop en Gott vestoaken fa emma. Du best secha. Kjeena kaun die von Gott siene Haunt rutrieten. Wie sent secha. Oba daut Dinkj, waut Soton kaun doonen, es die väalieejen un sajen, Dinja woaren domma woaren. Aules woat schlemma woaren. Krankheit woat niemols mea opphieren. Du woascht bloos emma auleen bliewen. Helt aulemol nuscht aun met die. Soton jleicht ons väatolieejen, daut eene gaunze Häad von Christen Sechaheit haben fa de Tookunft, oba onmootich läwen fa de eewje Doag von äa Läwen, because et woat aulemol aules schlemma. Soton es een Vekjläaja. Nu, wan wie, un ekj wudd die jlikj een Moot to moaken. Näakjstet Mol, wan Soton die prooft to sajen, daut diene Krankheit woat kjeenmol opphieren. Ooda wan Soton die sajcht, daut Läwen woat emma domma woaren. Diene Famielje woat aulemol niemols bäta schaufen. Diene Depression woat emma schlajchta woaren. Du woascht fa emma auleen sennen. Dan kaust du Soton sajen, daut es eene Läaj, 100 Prozent. Because wie sent jemoakt fa eene Städ, waut wie noch kjeenmol jeseenen haben. Daut es bäta aus waut wie ons äwahaupt kjennen väastalen. Dise Städ es eene perfekte Städ. Un Jesus woat fa emma doa sennen un wie woaren Leew haben, soo aus kjeenmol jespäat haben. Un dit väl, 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 väl bäta aus daut Baste, waut wie ons kjennen utdenkjen. Un wie kjennen Menschen sennen, enne Medd von wua wie sent, un wie kjennen himmlisch denkjen un sajen, wie haben eene bätre Tookunft. Daut woat bäta sennen aus daut vondoag es. Un wan du jleefst, daut diene baste Doag verbie sent, dan hast du die sea loten väalieejen. Daut es nich soo. Onse baste Doag sent nich doa, dee haben wie en onse Tookunft. Un soo, Paulus sajcht, waut kjeen Ua jeseenen haft un kjeen Ua jehieet haft, un wuaraun kjeen Mensch jedocht haft, sent dee Dinja, waut Gott reed haft fa dee, waut am leewen. Dien Väastalen, diene Imagination es noch lang nich, lang nich, lang nich bat doa jewast, woo daut baste fa die to han es. Nu es interessaunt, wie sent jemoakt fa eene Städ, waut wie noch kjeenmol, kjeenmol jeseenen han. Du un ekj sent jemoakt fa eene Städ, waut wie noch kjeenmol jeseenen han. Nu, ekj weet nich, waut du krakjt nu met kjamfen deist. Ekj weet nich, waut diene Struggles sent. Ekj weet nich, waut die Angst moakt. Ekj weet nich, waut die schaftich moakt. Ooda waut du jleefst, die schaftich moakt. Veleicht best du hia vondoag un die jeit daut sea scheen. Ekj weet nich. Veleicht best du vondoag doa, wua die daut Läwen scheen jeit un du sajchst, ekj hab aules, waut mie jankat, Dinja schaufen sea fein, ekj hab Menschen rom mie, waut mie leewen doonen. Un ekj frei mie fa die. Läw een goodet Läwen. Oba ekj well die een Dinkj sajen, wan du dee Persoon best, dan well ekj die sajen, daut doa sent bätre Doag komen fa die. Wan du Gott dien Läwen aunvetrust un sajchst: Gott, hia sie ekj, doa sent noch väl bätre Doag aus du vondoag hast. Mau wan du jleefst, daut schauft vondoag fein. Oba veleicht best du dee Persoon, waut doa schrakjlich Angst haft. Veleicht best du dee, wua du jleefst, daut Dinja woaren bloos emma schlajchta un domma woaren. Veleicht best du hia vondoag un du weetst die nich Rot, soo aus du die grulst äwa de Tookunft. Woo Dinja woaren utschaufen, woo dien befriedet Läwen woat utschaufen, woo diene Kjinja woaren utschaufen, ooda woo daut aula woat utkomen. Veleicht hast du Angst fa Kjrich, veleicht hast du Angst fa daut Weltenj. Ekj weet nich, waut du Angst hast. Oba ekj kaun die sajen, daut diene baste Doag sent niemols enne Vegangenheit. Wan du Gott dien Läwen bloos aunvetrust un sajchst: Gott, hia sie ekj, doa kjemt waut Bätret. Un wan du jleefst, daut Gott siene Tank von Säajnungen aul meist ladich es, du hast kjeene Idee. Du hast kjeene Idee, waut doa kjemt. Un de goode Norecht es, daut es fa aule von ons. Wie kjennen aule en daut Boot sennen. Wie kjennen aule en daut Boot sennen. Un soo, du kaust dise Dinja jleewen met diene Jedanken. Du kaust sajen: Ekj jleew, daut de Himmel dise perfekte Städ es. Du kaust sajen: Ekj jleew, daut Jesus doa woat sennen. Un ekj jleew, daut daut väl bäta es, aus waut ekj mie kaun väastalen. Un du kaust aul dise Dinja weeten. Oba de gaunz jratste Froag, waut du die ever froagen kaust, es: Es daut fa aul dise Menschen? Es daut fa jane Menschen ooda es daut fa mie? Un daut es de Froag, waut ekj mie wensch, du wurscht die vondoag froagen. Un ekj wensch mie, du wurscht die dise Froag froagen: Es daut goode Norecht fa de heilje Menschen? Ooda bloos fa de perfekte Menschen? Oba lot mie die sajen, de goode Norecht von Jesus es nich fa de perfekte Menschen. Un hia sent kjeene soone mank. De goode Norecht es nich bloos fa de feine Menschen, because doa sent kjeene soone. Okay? Wie brucken aule de Jnod Gottes. Rein aule von ons, wie brucken ons, daut wie onse ieejne Dinja wajchlajen un sajen: Gott, hia sie ekj, daut best bloos du. Un soo, mie jankat junt froagen, jie wellen oppstonen vondoag zemorjes. Un ekj well een latsta Tekst met junt läsen. Un wan ekj disen Tekst well met junt läsen, dan wudd ekj jleichen, daut jie wudden von jun Hoat dit met mie metläsen. Okay? Un ekj weet nich, aus du hia vondoag zemorjes best un du weetst nich, aus du Gott sien Kjint best, veleicht twiewelst du un veleicht weetst du nich, waut doa aunjeit. Un vondoag es eene Jeläajenheit, wua du kaust Gott sajen: Hia sie ekj. Ekj lot aules loos un ekj jäw mie bloos han no die. Okay? Oba ekj wudd dise Varsch jleichen, daut wie dee soo läsen, aus wan daut onse Varsch wieren. Ekj wensch, du wurscht dise Varsch soo läsen, aus wan dee fa die jeschräwen sent, because dit es onse Tookunft. Dit es, waut Jesus vesprakjt en Openboarunk Kapitel 21. Läst daut met jun Hoat met. Daut sajcht dit: Ekj sach een nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed veschwungen, un doa es kjeen Mäa mea. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut dän Himmel raufkomen, aus eene utjestraumde Brut, reed fa äaren Maun. Un ekj hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj mol, nu es Gott siene Wonunk mank de Menschen. Daut es goode Norecht, nich? Gott siene Wonunk mank de Menschen. Un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen, un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Daut es fa waut wie jemoakt sent. Dan sajcht hee en Varsch 4 dit: Un Gott woat aule Tronen von de Uagen wauschen. Aule Tronen. Dit es een Heim, wua de Leew es, okay? Dee sajcht, un Gott woat aule Tronen von de Uagen wauschen. Doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen. Wiels waut verhäa wia, es veschwungen, daut es wajch. De Dinja, met waut wie hia kjamfen vondoag, de Dinja, waut wee doonen, dee sent fuat. Dan säd dee, dee opp dän Troon saut, daut es Jesus. Varsch 5 sajcht, dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj mol, ekj moak aules nie. Saj mol met mie: Aules nie. Hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Wan du irjentwaut hast, opp waut du die veloten kaust, wan du irjentwaut hast, waut du kaust secha sennen, es dise Städ, dise Tiet, waut en onse Tookunft aunjeit. Un ekj wudd froagen, aus jie wellen vondoag june Uagen toomoaken, ekj well met junt bäden. Okay? Wäarent jie doa stonen, ekj wudd jleichen, daut jie wudden june Uagen toomoaken. Bloos daut jie nich brucken schlajcht Fräd haben, daut Menschen junt seenen. Wan jie wellen, june Haunt en Hecht kjennen, wan jie nich wellen, daut es okay. Oba ekj wudd jleichen, daut du wurscht eene Haunt vondoag opp dien Hoat nopp lajen. Dan sajen: Gott, Gott, ekj dank die fa daut ekj hia vondoag sie. Ekj dank die, daut ekj en dise Tiet läwen doo. Ekj dank die, Jesus, daut du mie jemoakt hast. Un wan du hia vondoag best, daut du weetst, daut du best jesäajent, butajeweenlich jesäajent, dan dank Gott doafäa. Pries Gott, ea Gott, low Gott fa de wundaboare Dinja, waut hee die haft loten tookomen. Jeff Gott de Ea doafäa. Un dank Gott fa de Dinja, waut du schaufst. Wan du hia vondoag best un du hast Angst, du hast Onfräd en dien Hoat, dan lot Jesus to die räden, wua dee sajcht daut, lot dien Hoat nich schwoa sennen, because ekj hab eene bätre Tookunft. Wie danken die, Jesus, daut du best jegonen, de Städ reed to moaken fa ons. Wie weeten, daut de Städ woat bäta sennen, wiet bäta aus aules, waut wie ons kjennen väastalen. Un wie danken die, daut du aus een läwenda Gott woascht fa emma doa sennen. Un du woascht dien Kjemra Dinja woaren fein schaufen. Un opp die kjenn wie vetruen. Aules, waut du noch jemols jesajcht hast, waut doa wudden passieren, dee sent passieet. Un wie hopen oba doano un wie vetruen, daut du woascht de Dinja foadich moaken, waut wie vondoag noch nich unja diene Feet seenen. Un vondoag zemorjes, wan hia soone sent, waut du kjeenmol hast äa Läwen no die hanjejäft un kjeenmol hast die vetrut, ekj bäd, daut vondoag woat de Moment sennen, wua dee sajen: Vondoag es de Dach. Ekj dank die, Gott, daut du hast mie jeleeft un daut du best fa mie jestorwen. Un daut dien Bloot jenuach wia, om aul miene Sind wajchwauschen. Un ekj dank die, Gott, daut ekj die kaun gaunz vetruen. Un ekj dank die, Gott, daut du mie jenuach leewen deist, daut du woascht met mie toop sennen en Eewichkjeit. Un vondoag zemorjes näm ekj daut aun aus miene Woarheit. Un ekj näm aun, daut de Tookunft es bäta un dacha aus waut ekj jemols jeseenen hab. Dankscheen, Jesus, fa ons Nomen en dien Buak nenschriewen. Un dankscheen fa ons eene Städ jäwen, waut doa gaunz nie woat sennen. Un väl bäta aus waut wie jemols haben kunnen väastalen. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.